Va va, guarda dove sono arrivata, sono a Roma e mi trovo in questo hotel, va va, specca va, va, va Allora, questo qua è il bagno, ti faccio vedere tutto, no? Hotel a quattro stelle! Vabbè, comunque è la prima volta che sono in un hotel a quattro stelle a due lune È la primissima volta, sto facendo la signora, lo so, lo so, almeno una volta nella vita, la signora Del cazzo, però la signora, comunque va, va, va Ok, va, va, va C'è tutto qua, lo specchio, ci sono i letti, ci sono le bagiù, ci sono le pareti fatte così, le scrivanie, la tv, le so come imbalsamate C'è tutto, c'è la mia vita qui, e guarda qua il pezzo forte, va, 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 va Va, va che roba, va, va che posti, va, va Una volta me ne sognavo sui posti E adesso È giusto È giusto, no?